Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аппарат аус ауеижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Уи аамҭа иалагӡаны иаззааҭгылахьоу зҵаарақәа маҷым. Русура аԥхьатәи аихшьаала ҟаҵом. Актина Џьынџьал-ԥҳа лажәахә аҿы дазааҭгылеит иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Ахәыҷы изинқәа рыхьчаразы Аԥсны иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, аҭаацәаратә еимакырақәа роума, иуадаҩу аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа роума, ауаҩы изинқәа реилагара аума, имаҷым азҵаарақәа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ҳареи ҳусеицура еимадоуп. Иарбан зҵааразаалак аҿы закәанла ахаҵгылара ҳарҭалароуп, ус егьыҟоуп, лҳәеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа лықәгылараҿы. Иҳадҵалаз ауааԥсыра иарбан проблемақәа ирымаз, иарбан цхыраароу ираҳҭаз, насгьы абри азакәан апроектқәа рымҩаԥгара ҳазҿу, убарҭ азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәоит. Нас сара сымацара сакәӡам, ахәыҷы изинхьчара знапы иану аппарат аусзуҩцәагьы иаԥхьоит адокладқәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Ҳгәы иаанагоит, иҟалап азҵаарақәа иҿыцны ҳазлацәажәогьы рацәоуп, иҵегьы ҳаԥхьаҟа урҭ азҵаарақәа иқәгылоу зегьы ҳаидгыланы рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷым иҳадҵаало ауааԥсыра, асистематә проблемақәа рацәоуп, урҭ зегьы ҷыдала ирызнеилатәуп, аха иаҳа иҵарны иқәгылоу азҵаара ахәыҷы ахылаԥшрада данаанхалак, акризистә центр ахь дноугартә еиԥш Аԥсны аҭагылазаашьа ахьыҟам ауп, лҳәеит лара. Ҳара ари азҵаара аӡбаразы апроектқәа абжьаҳгеит, ахәыҷы ихылаԥшра зылшо аҭаацәарақәа разыҟаҵаразы ҳәа азгәалҭеит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Асистемтә проблемақәа иаҳараӡак ихатәоуп. Ауааԥсыра анҳадҵаало, нас дара рызҵаара аӡбара ҳаналагалак, ҳара иаҳбоит ари асистематә проблема ҟазшьа шамоу. Убри азы зегь раасҭа ихадоу иахьатәи аамҭазы ахәыҷы хылаԥшрада данаанхо, акризистә центр ҳәа изышьҭоу убри аҩыза ацентрқәа Аԥсны иҟаӡам. Нас абри ахәыҷы дахьаанужьуа ацентрқәа, ахәыҷы дызбаша иазыҟаҵаны иҟоу аҭаацәара, убри аҩыза иахьатәи аамҭазы иҟаӡам апроектқәа, апрограммақәа. Убарҭ апрограммақәа рганахьала аусура имҩаԥаҳго ҳалацәажәоит иахьатәи аамҭазы, иабанӡа наҳгахьоу убарҭ рыӡбара, иарбан зҵаарақәа иаартны иахьатәи аамҭазы иаанхаз, убарҭ зегьы ҳрылацәажәоит. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит аҭаацәаратә ҭыӡшәа иахҟьаны ани аби анеилыҵуа ахәыҷқәа зҿы иаанхо азҵаара ҵарны ишықәгылоу. Ҳара уи иақәҿаҳҭуеит, лҳәеит лара. Хәыҷы данеимаркуа ыҟоуп, убри азы нас асуд аӡбаралоуп рҩыза азҵаарақәа рыӡбара шалшо, ҳара ацхыраара раҳҭоит, имҩаԥаҳҵоит иҳалшо ала, ҳара, нас, ҳара ҳположение ишаҳәо ала аус ҳуеит, ацхыраара раҳҭоит зхәыҷқәа рзин еилаго. Ахәыҷы изинқәа анаҳҳәо, ҳара аҟа ахшыҩзышьҭра зҭатәу рацәоуп. Ахәыҷы иқәымчра, аԥсихологиатә нырра изура, аҵарадырра иоураҿы изинқәа реилагара, амедицинатә цхыраара иҭараҿы изинқәа рызхьамԥшра, ахәыҷы иҭаацәа рыцынхаразы аԥынгыла иҭара уҳәа азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ зегьы шьаҿа-шьаҿала рыӡбара иаҿуп аппарат аҿы. Иҳәатәуп иара убас ԥынгыла дуны ишыҟоу азеиԥштә база ахьыҟам, рхы иадырхәо астатистика ауп. Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аппарат 2021-тәи 2022-тәи ашықәс рзы аихшьаала аҟаҵараҿы иқәгылоз иазааҭгылон иахьеи уахеи ирԥыло апроблемақәа ртәы, дара рырмариареи ацхыраара зҭаху ахаҵгылара рыҭареи рзы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Ирҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахәыҷқәа асоциалтә ҳақәа рҿы онлайн ала ианыхәмаруаз рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло афактқәа маҷымкәа ишалкааз. Анаҩс дара иҭрыжьыз ашәҟәаҿы инарҭбаан иалацәажәоит ахәмаррақәа иҟарҵо аԥырхага атәы. В сентябре 22-го года уполномоченным по правам ребёнка было принято решение о разработке методических материалов, которые направлены на предупреждение и недопущение вовлечения несовершеннолетних в данные опасные онлайн-ресурсы. В сентябре была осуществлена активная работа над созданием данных материалов. В начале октября месяца мы предоставили данные материалы на их изучение и утверждение министром просвещения Республики Абхазия Иналом Соломоновичем. Только после утверждения данных материалов уполномоченным был составлен перечень школ, которые мы посетили в рамках проведения данных тематических классных часов. Аихшьаалатә еилатәара иалахәыз зегьы ҭабуп ахырҳәаауан аппарат аусуразы. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы зегь раасҭа ихадоу ахәыҷқәа роуп. Дара рыхьчареи рыдунеи арлашареи знапы иану ҳара аиҳабацәа ҳауп ҳәа азгәарҭон асасцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.